Jotono Tripura rajyoni joto tribal tongnai Tiprasa chini borok dopha, bono ang hai hai chini Tripura ha kwmai 5500 bosorni upor Trilochon Maharaj theke chini tabok jorani 2023 jora chini ha kwlwgwi tola kwlwgwi buini tolao ma tongmani. Boni hai hai tei waisa o ha phirogwi chini Tiprasa tribal dophani yago phirok phai philangthwng ang joto 14 theke 15 lakh tribal Tiprasa borokni thani ang ashirbad ani o ha phirok phai phinai. Bo soyong srishti nokphang boni je dagemung bai ang jottoni thani o baikkono ang kaham khe rwha. Ha phirok phainai ha, besi dwgliya, nirok jottono opekha khai tongdi. Forest right ni koktwmano kisa ma sasinai rule no. Bahai bahai khe o forest right chwng mathai ba mamani bising bomo hai khe bo jaga jaga o sara Tripura chini je tribal rok je forest patta mamani bo boro jaga bahai bahai khe bo chwng duka rwjak kha, boni rule no ang kaham khe kisa sai khwna rwnai. Forest right bo bahai khe forest no chwng odhikar, bono mul sagranai ang. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 1947, 17 May 8ta 40 minute horni o bo thwimani pore o chini Maharani Kanchan Prabhat Devi bo 1949 15 October o merger agreement khai phuru Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur no loge twnangwi Hoda okra Surjokanto Jamatia bai Palong Chandra Jamatia no loge twnang thangwi bo aphuru merger agreement phai phuru je chukti o khaijak tongo, white paper o signature rwjak bo tongo. O Tripura rajyoni je Parbotto je reserve no bono Tripura rajyoni je tribal rok, Tiprasa rok borok je somoi upojukto phuru bono buk dokhol khai sompurno chamano thung bono. Kebo bono government, central government bai state government bono hostokhep khaimaya na twi hi bono age chukti o rwjak tongo bo. Boni pore reserve je khaijak thangmani pore bo chini borok bolongni buphang tangha ba wa tangha ba bibinno tangkhe ni forest ni yago harassment khago. Haini bangwi omono chwng Uttor Purbanchal tribal Sikkim soho atta rajyo khe twiwi, atta rajyo twiwi chwng Guwahati o astebar omono conference khaiwi All India Haryana Bhawani o chwng omono conference forest right ni bangwi chwng omono conference khaiwi Supreme Court ni Judge R S Mapan ni Advocate M N Krishnamurthy, Orissa High Court ni Judge R S Bapan ni borok jottono All India ni tribal jotto aro jaga o thungjagwi omono borok 1.75% khe forest right no je sell khaimani boni hai hai tei waisa bono chwng protibad khai phikha. Chwng musuk riwani nangnai, misi riwani nangnai, huk khai chawani nangnai, nok tangani nangnai hi chwng omono 4 hectare khe ma rwnai hi chwng omono demand khai phiwi. Hai hai 2006 20 August omono sell khaijak kha, Dehradun o aswk omono sell khaijak kha, Supreme Court rai rwna ha. Jonojati rokni, aimo Tiprasa tribal rokni, borokni, borok omono buk dokhol khai tongma nang sitwng. Sompurno borok omono huk khaiwi, borok omo develop khaiwi, musuk misi riwi borokno omo phosol pholon khai tongma nang twi 4 hectare khe 2006 20 August o traditional forest sell khairjak hamo. Hingke o jaga tabok 2007, 2007 no je borok omono boi rohokha, rule guideline je rohormani 2006 ni niyom no bahai bahai khaithai hi. Hingke borok aphuru 2007 o borok committee khaibai pai 2008 o je borok omono patta, forest patta romani o 2008 theke 2014-15 jora o je o somoi o Tripura rajyo o jara sorkar chalok tongnai, borok bahai khe forest patta no borok rokha, bono ang tak sai khwna rwsino. Nobo achok twtwi Tahsildar borokno nahawi pura suiwi twma khaikha borok. Patta roi rokha. Patta nawani rule hwnkhe no bomo hai. Village level forest right committee gothon khaijak, sub divisional committee bo gothon khaijak, district committee gothon khaijak. Hinkhe bono forest right committee jokhon tamono village level ni forest right committee hai aswk number khotian, aswk number plot number, aswk hectare, 4 hectare hi bono jokhon resolution swi omuk Jamatia ba omuk Debbarma, jekuno Tiprasa ni bumung no borok rosinai patta hwnkhe borok forest right committee village level ni borok resolution pass ma khaigrao. Akhe sub divisional committee o rohobo, hinkhe sub divisional committee bono borok achok yak sono SDM bono verification khaidi hi bo order khai. SDF no kaisa chithi rwo, forest ranger no rwo, tosil no kaisa rwo, hinkhe SDF bo haino forest bai tosil no joint verification khaidi hi bo order khai. Aphuru khe no forest bai tosil, ranger bai tosil ba beat officer borok milogwi jutho babe joint verification khai bono GPS reading khaiwi demarcation khaiwi ekdom format banogwi thik thik khe machine achorwi bono ekdom NIC o bono omo satellite bai khe borok naiwi ni kaham khe bono SDM office o joma rw phio. Aphuru kheno SDM boni Forest Right Committee sub divisional committee no ringwi o je borok je submit khaimani bono borok achogwi alochona khai borok resolution bill pass khai khe district committee o sao. Aske district committee song hai hai tei waisa Forest Right Committee song borok achogwi o je sub divisional committee par khaimani borok achogwi borok bo haino pura check khai naiwi thik wngphuru khe approval khai. Hingke approval wngpai phuru khe bo ROFR kari bo computer print out khaibai khe abro o ROFR o DM, DFO, District Tribal Welfare borok kwthang omono soi roi rw. Aswk khe patta wng phaila hwnkhe bo NIC o dao, International Court o dao. Omo hai khe si patta no nawani rule, omo hai khe si ma rwnai. Je somoyo 2008 theke 2014 jorao je sorkar porichalona o somoi jara khai tongnai. Borok twma khai rwkha, nogo achogwi si patta rwla hai rwla hwnkhe ba tosil no form fill up khai rwui nokol patta bak rwla hwnkhe ba tabuk twma khaikha. 2018 o central government sara Bharat borshe o no sudu Tripura rajyo o ya bahai bahai khe patta rok khe no NIC o omo include wngkha de. Bono check khai phuru khe no Tripura rajyo o twma wngkha, bahai khe nukjak kha. Kaisa dokhol tei kaisa, tei kaisa dokhol tei kaisa khotian number milok liya, plot number kwrwi kha, GPS reading khaijak ya, demarcation khaijak ya hwnkhe ba somosya nang thang na, hwnkhe kaisa dokhol tei kaisa ba ano nwng bobo rubber rok kaijak, phosol khaijak bo ro soiliya, bobo ro soiliya hwnkhe u patta twma wng sinai ba, tei tok lai sinai ha bono ani nini hinsi hwnkhe u patta cancel wng sinai ha. Already sara Tripura ni cancel omo hai khe ses wng thang kha. Tabok 2018 ni pore bo kaham khe check khai rwui no ani nijeni ta uro rayoni. Aro je emon babe resolution pass khaiwi sub division forest right committee village level ni par khaiwi omo SDM o joma rwui SDM joint verification, ranger bai tahsildar no joint verification khairwi omo format rok banok rogwi pura GPS reading khaiwi SDM ni thani submit khaile SDM forest right committee sub divisional committee no rihoi nahoi borok par khaiwi district committee forest right committee borok omono par khaila ha. Boni pore DFO, DM, District Tribal Welfare Office approval khaila khe chwng patta mano GPS reading khaiwi no chwngno borok patta rwla ha. O patta bo patta kagoj chwng manjak wng hwnkhe o patta hwnkhe o patta mamani bo pura GPS reading khaijak. 2018 o man hwnkhe no tabok o jaga o 2020 o phatarni borok phaiwi Musulman rok phai ha phaila ha hwnkhe bono chwng police no prosason no chwng janaimani. Police prosason phaiwi twma twma khe borok bai guptochor achuk laiwi pura puri nok paijak borok digi saphut khai daila hwnkhe bo case mamla ma chole laila ha. Ye case mamla chole laiwi amo civil court porjonto borok case rwla hwnkhe civil court o borok chengla ha. Civil court o chengwi civil court ni judgment bahai khe right rwkha without any relief hi borokno pura puri ni right rwi rwkha nirok kuno pore amo oro jaga relief function rokni kwrwi kha nirok without omono yakasidi hi amo ei judgment right rwi amo khe chwng jitimani kagoj rok pura amo judgment copy oro tong. Amo khe chwng jitimani jaga rok wngkha, aro jaga judgment copy rok hwnkhe tabok mul kheno omo hai khe tak jaga jaga o chini joto Tiprasa dopha tongnai jotto jaga o no omo hai community patta ba individual patta no ekdom procedure bai thik thik khe chwng mananai GPS reading khairoi hwnkhe tei demarcation khairoi chwng nathai. Tabok chini Tripura 10,777 borgo kilometer tongmani, 7,700 borgo kilometer o Tripura tribal area, total area bisingo Bangladeshi Muslim illegal occupied khai phaiwi tabok prai 3000 borgo kilometer aswk area o borokni kobjaio tabok o ha borokni yago wng tongo ha. Muslim simi? Muslim simi, others non tribal. Kisa masa non Muslim omo bo tongo. Tribe, other je Bangladesh illegal khai phainai borok bo tongo hwnkhe. Bono tabok twma khaithai. Chini o Tripura age tongmani Cooch-Behar ni theke je simna khaijak, simna ayang poschim digi, uttor digi Chin Porbot, eyang dokhin poschim kona o nini eyang Bongobosagar, Purbo uttor kona Thailand, dokhin purbo kona o Arkan, a Mayani tala hai tabok chini Kakrasora, Pangsora, tak Chattogram hwnmani rok, Kumila thung pare age je chini Tripura area tongmani. British government borok 200 bosor Bharat borsho rajotto khaiyani swkang Mughal Pathan ni Muslim rok phaiwi 400 bosor swkang ching phaiwi borok. O 400 bosor dokhol khai phai phuru Bangladesh porjonto chini Tripura hano pura dokhol khai phaikha. Boni pore chini ei Tripura ni Maharaja Danya Manikya bo Hussein Shah bai ma rwlaikha, twi ma thewi ma butharkha, tank rok kaman rok bo manjak laha. Hinkhe tei Gobindo Manikya ma rwlai phikha, Udoy Manikya ma rwlaio, Amar Manikya bo ma rwlaio, Kashi Chandra Manikya songang ma thekha, Musolman bai juddo rwani horo khogwi taphuk rok phaijak, kwbangma chini borok aphuru thwilaha, Musolman 12 jona Bangla ni phai oro taphuk rok phailaha. Hinkhe chini je Tripura o Gobindo Manikya je chini Tripura abo raja, bono Someshwar Gazi mechengwi chini Gobindo Manikya khar ma thanglaha bo chengwi. Delhi Raj Mir Kasim ni thani o dorbar khai hai tei waisa Someshwar Gazi no chaimuk bai swprak butharwi o raijo no tei waisa yaphai rwjak kha. Hinkhe boni je soino semanto toi phemi Tripura o pung phailaha. Bono hai hai chini Maharaja theke suru khaiwi chwng Musolman bai juddo rwlai o ha seilaiwi si jatwi chwng phaima tonglaha. Hinkhe 1960 Khristabde o Musolman no Tripura ni no pura operation khai tongkhlak rwi rohorbaila. Bangladesh digi phirok rw phikha. Borok hai hai tei waisa Tripura o kiphil phai borok sudu oro jaga ya. Bo sorkar aphuru khlaikha? O somoi o bukhlai rohorphuru khe Congress sorkar tongmani. Sudu Musolman no simi rohorkha? Aphuru Musolman sini, borok no sini rohorlaha. Hinkhe o Musolman rok twma khaikha, Hindu rokno, Hindu Sonatonik jara aro dormo bolombi borokni Hindu dormo tongnai rokno torture khaiwi bukhregwi musuk rok tangwi khaisiwi rape khai, mane bibhinno bhabe ottachar khaiwi borokno emon bhabe satok kha khe borok kiriwi Tripura rajyo kharwi asroi mana phaina tabok lokho lokho Tripura o asroi na phaijak. Beshirbhag tabok chini ADC area no jokhon 1980 theke je 84, 82, 83, 84 je chwngno Sixth Schedule romani por ni je area bisingo tabok. O Bangladesh ni je 60 ni pore hai hai tei waisa borok phirok phai Tripura ha phainai rok borok tabok ADC area bisingo pura tabok borok kobjai bisingo khorsa khorsa 30 kani 40 kani jemon yang Dataram hai Gorji hai rok yang jemon Rayoni hai rok na bibhinno jaga borok omo hai khe illegal occupied Bangladeshi ni borok rok phaiwi tabok o ADC area no tabok borok kobjai bising khai tong phaila. Hinkhe omo tabok borok pungte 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 phai pung phaiwi jodi si 50% jora jodi oro jaga non tribal jodi ADC o wng phaila hinkhe o ADC tongnai de swbai rwjaknai, already swbaijaknai. Borok songkha bari phaikhe borok to gari bai si phai khogwi se hai tong phai hinkhe chini to bohok bai si ba hinkhe swlai yang wngnai. Haini bangwi. Borok no le jaga sao rwi tong, oro phai khe no. Oro phai, ha phaila hwnkhe borok khogo. Oro tongsongnai, swkang tongsongnai bo noksing surup khe dabu, dabai pai khe omo ani hai atiyo, omo ani hai atiyo hin phai kagoj potro rang puisa bai thang khaio. Nini jara nini mote tak bora phai tong kho? Tabok bo phai tongo, tabok Rohingya rok phai kwbangma para para Muslim para o hajak hinkhe baksa ba rajnoitik vote lab khaini bangwi ani digi majority toi phai ni hi baksa chinta dhara khainai rok vote number, vote karo, voter talika karo, ration card khai rwo, family register khaio. Prai 2015 ba 14 o somoi rogo beshirbhag jara o Tripura o sorkar porichalona khainai borok total ADC area bisingo borokno pura no ponchayat rogo register rok karowi document pura thik thak khai bono delimited khai borokno pura no ADC bisingo harowi borok bank vote toiri khaini bang omo hai khaila. Ang rajniti kok saya kintu bastob je nukmani je gothai tongmani bono su kokno si ma sao hai khe. Hakhe tabok bektigoto jara rajniti khainai rok borok ani vote bank lab ni bangwi, ang montri chani bangwi ba ang uklok bwskang security nani bangwi ba ang VIP khajoni bangwi si nini Tiprasa nini jati no tola swklwgwi si bono songkha kom khai si nwng bono si tola khiklai nai khe nini lab to twma ba. Haini bangwi omo o Tripura je ADC total area o bisingo phatarni borok non tribal jara phai haphaijak bono pura puri chwng oro monthon ma khainai ADC no. Omo kaisa songstha tabok toiri khai painai besi digliya. Land jehadi, illegal occupied no eviction khairwani boni prostuti nanai omono poriskar. Chwng tabok Bharat sorkarni thani hai rwdi, hai rwdi, hai rwdi hin chwng dabi sanwi lai sulai tongmani. Chwng aro laisowani nangya tabok chwng orono borokno se rwphre rwi mana honai. Oro jaga twma wnglai tongo ang hi maswng rodro khe maswng phairwnai ja tori ma khainai se. Chini ha kotorma kwmai phailaha, kosor phailaha, chini chajaknai nungjaknai kwrwi kha. Chini ADC bising area phai ha phaimano chwng sorasori ma bukhlai sinai. Bukhlai lai tongphuru twma wnglai kha hi central government phai swng phaiphuru abo jobab rwnai ang prostut tongnai, ang jobab rwnai aphuru sara Tripura 14 lakh ni borok koi jobab rwnai khe ang rwnai. Ang boni bang ang prostut tongnai, ang document proof rwui ani Tiprasa, ani Tripura rajyo o ADC area o phaiwi Bangladeshi Muslim rok, non tribal rok illegal occupied khaiwi matribhumi no dokhol khai phai, land no illegal occupied khai borok pura kabjai khai phaimani bono hai hai chwng jaga chakliyani bono ma bukhlai hin jobab rwnai. Borok se illegal khe phaio. Ha, illegal. Nwng khe illegal khe khai de mano ba? Nwng bo legal lama twi ma khainai. Hwnkhe omo legal bai khe omo twi legal lama bom hai. Bom hai lama hwnkhe jemon reserve forest to chini bangwi si central government chini hi si reserve khaijak age. Bharat chukti khaiphuru bo chini bang khaijak hwnkhe Forest Right Act 2006 o je Forest Right je chwngno kanon romani bahaino Tripura ni tribal rokni bangwi si forest right patta manai hwnmani jaga o si borok phai oro illegal khai tong phai lang khe forest patta borok manya, reserve forest bai khas land jaga ni no borok no chwng automatic bukhlai rohodi hi Tripura sarkar kaisa petition rwnai, central government no chwng immediately petition rwnai. Phiya ba kuno sarkar, kendro sarkar ba Tripura sarkar jodi si borokni gyan bai Tripura rajyoni tribal rok, Tiprasa rok borok bo haino ani Bharatbasi, ani ei 144 crore 86 lokho je jonota amo songkha bisingni Tripurani Tiprasa rok bo hani ani proja hi borok kha kalang khe borok omono kaham khe chwngno mukto rwmani, kintu kono motei jodi aino be-ain khaiwi jodi se chwngno suson khai tonglang khe soyong srishti nophang soyangnai bo. Proyojon nanglang khe mwtaini shokti bai mono chwng sorokmani baidho ma khainai. Boni bo rasta tongo hai phano chwng omono normal babe nai tongkho. Jodi omono normal babe jodi chwngno kha nangya, kha kaha naiya, chwngno chubaiya khe jodi si phatarni borok bai chwngno torture khai tonglang khe chwngbo mwtaini shokti bai pha chwngbo torture khairwi phirogwi ma rwnai. Nirok biswas tongdi, he rajyobasi chini joto jonjati Tripura dopha tongnairok, chini ha kosor thanglaha, chini chajaknai nungjaknai kwrwi kha. Tini Bangladeshi ni Muslim rok besirbak chini ADC area bisingo haphai tonglaha. Borokno chwng bukhlaiwi ma rohonai. Chini ha kotorma ha kosor pailaha tabok chini rakmar hojaknai kwrwi kha. Ei obostha o tabok sok phaijak. Baksa ba twmani Muslim no kaisa kok sa hwno. Thung pairwi si borokno sai tongnani rok buchiwa nangnai. Mahabharat juddho roni phro kheno Hirambo bai Bhim ma kaijakgo. Rakhos bo aro ma daisong phai hinkhe bwskangni main sotruno chwng ma wngkha rok granai. Borok ano proshno khai general bisingni bahaini. Twma Guruji ADC no si chini oro mang bukhlai rohor khe ba chini sohor sipung phainai hana ble hin swngkhe. Chwng khe norokni sohor jora bukhlai sinai. Norok ble borokno omo Sonamura Boxanagar twi khe la phunuk rw sini twi phaimani landa khe phunuk sini hwnkhe salam borokno. Chwng norokni jora bukhlai sinai norok ble ayang digi roi rw sidi. Bo paka final tongkhe tabok. Land jihadi illegal occupied no pura eviction khaiyani bo tabok besi dwglia bwskango no omono pura lara rwjaknai. Acha, nwng saka obono kendro sorkarno khwna rwnani bagwi borokno sani wngliya, oro se ma phunuknai. Hinkhe hini sao khe tabuk se jotoi kendro khe o ghotona no saimaya da wngna, nwng tamo uansuk? Omo je ani biswas kendro sorkar borok si tong ha. Thangnai o ang jorani news o Tripura map pura no manchitro Rajmala ni no pura no ang manchitro phunugwi joto sara Tripura o no jorani news o bo nukha na, Dangor TV bo nukbai laha. Tabuk to waisa se phunukjak ba tabuk phunukwa nangliya. O map bono sara Bharat no pura pura no joto montri kotor kotor borok naiwi omono pura no borok analyze wng thang hwnkhe borok Bangladesh ni je bidesh montri bo Bharat ni bidesh montri Jaishankar no swngna twma Tripura ni map bising ba chini Bangladesh ha bang nang bo twma rok bo twma khailaimung le khailang bo swngna hwnkhe no Bharat ni bidesh montri bo hwnkha omoni bang memory swng haiya kho hai sa guri rwi paila kintu borok omo international kok kisa ang sai ma rw sinai. Borok Meghnad nodini purbe je Ratnamanikya dokhol khaiphuru ni sing pura Kakrasora Pangsora sa yang Chottogram sa Kumila sa borok Bangladesh no borok jabardast seprei nahonai ha. Bo already ekdum larang lai tong ha, bono ang tini prakash khai rwna nirok biswas khai di hinkhe. ADC area bising joto o illegal occupied khai phaimani, bo ekdom legal bisingo chwng borokno tabok legal babe no chwng borokno rwkhlai rwnai. Chini ha kochor laha, reserve forest bai khas land o jara tong phainai, bono chwng bukhlai rwnai, boni procedure tak tori khai tong ha. Somoi besi kwdwk tong rwya. Borokno chwng kibi kiriya, borokno libi lachiya, borok bidesi, chwng buini deso thang, buino thang rwkhlaiya. Chini deso phaimano chwng chakliyani bagwi ma rwkhlai phaisi. He Tripura, Tiprasa tribal rok, nirok ta kiridi, nirokni bwskango ang bachanai, ang borokno bokmo twngsasa kiriya, borok ano mungsa khaimaya. Ani swngmung tongkhoro, Bharat sorkar bo tongo, Bharat hani bwsa bo tongo. Oro Tripura o simi je phatarni habwi tongo haiya. Kubuni jaga teibo habwi tongo. Habwi tongo. Kwbang kuk hwnkha khe North East o habwi tongo. Phiya ba o Bharat ha ama hwnwi jodi tongkhe, jodi Bharat sorkar hwnwi tongkhe, borok khe tamungwi sak nangya, bini sago habwi tongmani bobo to salsa wakhagwijaknai. Bono tabok Uttor Purbanchal, Assam soho khe tabok pura North East o Bangladesh ni Muslim rok pura kobjai khai borok Muslim country banogwani hi borok porikolpona nawi hasui tongo. Bono tabok Assam sorkar bo check roi tong ha tabok. Tripura bo prai ni bising bising check rwlai tong ha. Sara Bharat o no check rwlai tong tak Uttarakhand rogo thangwi nini yang Myanmar ni Muslim rok thang dokhol khaima tak dungphailai tong ha. Oro chini Rayo kami area o jaga bo haino 750 kani jaga o Rayo khama lukuni je patta project o first oro jaga karbai khai rwla ha. Tei waisa hai koyek din bising karbai khai phinai. Omo hai khaino tei jaga jaga ADC area bisingo chini ha omo mwtai chwngno yak sosawi ni kok sakhlai sidi. Nini je Tiprasa, nini je dophani borokno sai khwna rw sidi. Soyong srishti nok phang borok dagwi tong ha, haini bang o kok mano ma sala ha. Tabuk nini mote je o Tripura o habwi tong phaimani wanjwi da bangkuk na thuruksa? Main khe tabok tribal, non tribal bai thuruksa bai borok kwbang kung na, hwnkhe besir bak tabok rule ni bisingo je ADC area hin khak rwjakmani jaga o kheno Muslim songkha kwbang ha phaila. O report nwng paper ni rwsa na sorkari report? Omo pura no chwng government report. Government report theke bo naila ha, hwnkhe plus chwng guriwi jaga jaga check khai bo naila ha, soyong chwng guriwi naiwi buyang buyang area bisingo bwswk kwbang bo ha khai tongo, bono chwng toitho nai naila ha. Mane ADC o hwnkhe ADC bisingo Muslim songkha kwbang. Hwnkhe o ha jemon Dataram hairok, Gorji hairok, o jaga rok o kheno khorsa khorsa 40 kani, 50 kani, 60 kani khe rubber kaiwi kwbangma jaga dokhol khai tongo. Prai jaga o ni yang omo dige Dholai district hundi twma hundi, jemon Koilasohor hundi bo hai jaga rogo jaga jaga borok omo khai khe prai ang Hindu Sanatani jara borok khainai songothon khainai rok, jemon Vishwa Hindu Parishad ba Hindu Jagaran Moncho songrok bai borok kaham khe ang salaijak. Borok o ADC area bising borok habliya tei bo ano final kok sana. Guruji nwng o ADC ni je omo illegal occupied Bangladeshi ni je Muslim rok bono okha rwni chesta nasi, nono chwng pha rwsinai, nini omo kaisa phano nwng mukto khai rwsidi guruji hi ano borok prai ni borok ano chirikhok tongo. Nwng sompurno illegal babe hapnai rokno da sa na sudu Muslim rokno simi? Sompurno illegal haphainai bono no bukhlai rohonai. Boni target ani tongnai. Borok phaima bai tamo tamo deramung kotor kuk derai tong chini? Borok phaimani deramung khe no. Chini ta chini. Chini tabok ek number ha kwmao. Ha tongthai kwrwi hinkhe nwng first class service khai, DM pha khai kha, SP pha khai, ja pha service khai pha si, nini nok thai jaga kwrwi hinkhe nini service retire wng pai biyang tong sinai ba. Matribhumi si puila tongra nangra nai. Matribhumi tongkhe sini o jaga tongwi nwng rakma rohor manai, o jaga tong nwng sikha dikha khai manai, o jaga tong nwng develop khai manai. Matribhumi si nini hat sara hinkhe nwng biyang thangnai. Chakri ba 30-35 bosor hinkhe painai. Borok phai ha phaimani karone ha songkot nangla ha chwng tak kulok lailiya. Tabok per head 14 theke 15 lakh chini je Tiprasa rokno jaga ba khe jono ada kanisa thwkliya o Tripura tribal area bo. Borok je omo illegal khai phaimani. Plus hinkhe tei kaisa kok, borok ha phaimani karone nini khadyo je ADC ni bangwi je kendro ni je puisa phaimani rokno borokno bag masa rwla ha. Nini batano borokno bag masa rwla khe nwng khonwi chabano khosa khe paila ha. Chakri recruit khai nwng bahai nwng. Twma khai rwjak kha nirok. Thangnai je 2017-18 jora je khai phainai, bo swkang khai phainai rok twma khai rwbai kha. General ni je service khainai thung deputation khe dasoi no lang khe bai ADC o khaijaknai kwrwi kha. Hinkhe tei kaisa nini 100 point roster omo khaimani rok thung batil khai rwbai kha, hinkhe tabok service recruit khaimaliya. Khaiya tang khe kwbang kuk habnai ha. Tar mane borok tabok bo chesta khai tongo. Besir bak ang pura puri ni tabok Biswa Hindu Porishod ba Hindu Jagaran Moncho ni borok rok bai salai tong borok. Guruji nwng omono ADC no jatwi pha nwng mukto roi rwsi nini Tiprasa rokno. Haiya se upai kwrwi khe ang tabuk omono chesta nai tongo. Tabuk bwskango land jihadi illegal occupied no eviction khaini tabuk protekta district o 21 jona khe songothon khai boni pura resolution pass khaiwi Delhi sorkar no ang yapha phuru borokni kotor bai ang kisa kok salainai. Ang kok salai phuru ang borokno kisa borok bai ang touch ma khaila hwnkhe borokno ang boss khai khibi rwnai. Acha, ani kaisa swngmung tongo Guruji, age ta mane je somoi illegal phaiya, mane hapya swkang, amo hai khe Muslim rok age dokhol khaijak do tongo. Oro jaga o Tripura o dokhol khai phaimani ortho mane Raj amalni simi dokhol khaijak Muslim rok ADC area o boni tong. Karon khe hai, chini raja bai juddo rwlaila hwnkhe chini raja chengwi ma khar, aphuru Tripura phai haphai. Haphaite haphaite Tripura kwbangma pung phaila hasi. Pung phaimani bisingo bono Tripura o Musulman rok bang hai hini bono kendro sorkar tei waisa hai haino 1960 sono borokno dungphai jaga Bangladesh tongkha rwi phibaila. Khe Tripura o kwrwikha. Hai hai borok phai phi pung phai tabok sohoro bo pung ha, tabok oro ADC bising borok kwplwng. Hwnkhe tabok je phainai bo sohoro jaga kwrwikha. Aro to thung pairwi si Hindu Sonaton rok se aro thung kwplwng hwnkhe jaga manya khe ta ADC to khaila tongkho reserve o bising tak phai haphai tong hwnkhe tabok bono thang jiding hwnla khe somosya phailai tong. Aro to Hindu rok bo haple. Haphai tongo. Abo ADC bisingo borok tabok hali ang tong. Hindu rok. Kom hal ha tabok borok. Pura puri borok bai ang salai tong ha, borok oro tei ADC bising borok tei haliya. Ano poriskar salang ADC no, nwng kaham khe je illegal occupied khai phainai, je amo jihadi rok, borok no o ADC ni pura puri sorowani naisidi hin borok ano sala hwnkhe ang omono sorowani plan nanai ha. Bahai khe sorok rwnai borok siri yangnai oro jagani je patta no karbai khairwmani koi bitata siri ya khe khairwna. Tei waisa khairwphinai kahai no khubur rwphinai khe. Omono success, omono itihas, Tripura ni hati khokmano omo itihas yang prothom hi omono ang tabok sikriti roi tongo. Jaga jaga khainai. Jihadi rok borok ano mungsa khaimaya, tolwar toi phai bang borokno kiriya, silai toi phai bang kiri. Borok ano bokmo twngsasa borok ano uthok rwmaya. Borok ani yakni oroni ADC ni bakhlai ma kharnai borok. Nini sinimung rwsri kisa. Ani bumung khe Guruji Korno Bijoy Jamatia, Rayok Hama Lukuni nu. Tabok bwskango omoni ha ADC ni no chwng baireni illegal occupied khai tong phainai no chwng sorok roi rohorni tak prostab nai tong ha. 28 tarik ni pore bo khe nwng pura omono committee khaini suru khainai, boni pore Delhi government no chwng yaphanai. Chini Barki Halam Poncho Tripuri Rai je 19 ta 20 ta dopha no chwng je songstha no naiwi borok ni je rai okra rok no naimani borok o jinis no jaga o pusai borok kok samani yang tong ha, sawa de ringli yang tong kha, sarwani bo borok suju roli yang tong ha no ang borok no pura sai tong tabok. Shanti Ranjan Chakma tak 19 ta dopha ni president hi bono je chonglaimani bono ang hwnkha daiti Tripura rajyo ni 19-20 ta dopha community ni chief rokno ringwi daiti meeting khaigra di ang samung nang tong haimani bo tabok bo khaimaya khong tongkho. Shanti Ranjan Chakma ni para bai. Bo le ang aswk yang Dholai district Ambassa digi rong khana. Okhli phura boni contact number rwnai kok rok salai laha. Khe ang borok no hwnla ha, 19 ta dopha ni community no ang 2005-6 o ani nijeni ringwi Burburia waisa conference khaini naiphuru chini bubagra Pradyut no phaidi hwnma aphuru phailiya. Pragati Higher Secondary School Agartala ringphuru aphuru bo phailiya. Boni pore khe ang nai naimani bo bai loge manai jar wngliya hi ang kisa rest nalaha. Haikhe pura mwtai atai ni dhyan diya digi amo digi thang ha. Haiphano nai tongmaliya tabok khe nwng o omono hakhe bathok tong kok samanai chini oro kolija kotor kwrwi kha o Tripura o. Rajniti torjak laio ba bono vote nani bang loge rwphur laio. Haikhe bo haikhe mane prai all rajniti no omo hai cholai tong hwnkhe rajniti bai o hano mukto manya. Chini srishti nokphang Tripura ni tribal Tiprasa rok borok 5500 bosor o Tripura o je borokni ha hi je chondro surjo tara groho jotto gunopoti gunosori omo saki roi tongo. Omo nirokni ha hi tabuk bo ronai, khwna bo ronai, soni bo ronai. O itihas bo tini hai khe tabuk thwi tongya bo phirok phai phinai. Jemon nini twisa torlang khe baisa balulu tei baisa tiyari chao tei baisa bo hai khe nukhai tong omo bo haino. Age bo haino chini raja 200 bosor 300 bosor raja kwmai bilupto wng phai. Hinkhe thik omo bo haino hai hai phirok phai phinai. Nirok joto biswas khai di, sadhana khai bai jadi. Chwng omono kisa kwbwi ni samung ma khainai. Chini borok dopha o Tiprasa rok o kwbwi ni samung khaiya, bul pothe khaimani darawi. Kwbwi twilaiyani darai chwng kisa deralai tongha. Haini bagwi kisa kwbwino chwng ma twilainai. Tiprasarokno phiyokna bagwi nini o je lama hai khaino, Bangladeshi go back hinwi Patal Kanya Jamatia bo, nwng to bono sinina, bobo to khaikha, bini lama khe soiya de? He to, sorry. Boni bahai khe khaikha, bo bahai khe sakha, omo haiya. Procedure rokom rokom khe ma khainai, jekhon mwswino sikar khaiyani phuru kok sala hwnkhe o mwswi aro deruk chaphai wngnai. Chup khe achaui ma khainai. Hinkhe mwtai shokti roi roho bwle. Kwbangma hani bangwi to kok sanai phano. Bo swbano mwtai dagwi roho boni yaktwi. Rabonno jokhon kogwani phuru khe Ramchandra Prabhu obotar mana bwle. Kongsono bod khaini phuru Krishna obotar mana bo. Hiranyaksno bod khaini phuru khe Boraho Mihir obotar mana hwnkhe soyong srishti nokphang omono dagwi rohojak tongo hano tikhok rwdi. O hano tikhoknai soyong oro jaga achaijak tongo, sokphaijak. Nirok kisa nirok omo. Bubagra Pradyot no tam bom hai nuk nwng nini mokolo? Bono ang waini waitha bono suggestion rwlaha, boni birjik Proga ang bai ekdom friendly ni khub khana salsa salni pore chwng kok sawi twma twma khaithai. Osubida nangkhe bo ano sao, ang bo kaisa swngna nangkhe swngkhe omo hai cholai tong kintu. Nwng bo ma malaikha? Plot no khotian hinkhe ble nwng. Khotian hinkhe Tripura ni khotian hinkhe Pradyot Kishore. Tripura ni Tiprasa rok hinkhe ble plot number sika de. Hinkhe o jaga bai khotian to thik tongnai kintu bono udar khai twi phainai to nokphang nangsinai ble. O nokphang dagwi rohorjak tong Tripura ha saka. Bo omono tikhoknai. Bubagra maglak. Boni sago ang tini soyong sal ha. Bobo tongnai hai phano boni nijesso omono bo. Bono Prabhu dagwi rohoya. Bo khotian number tongnai, plot number hinkhe no Tiprasa dopharok. Omono o khotian bai plot number no uddar khai twi phainai bo, soyong bo srishti nokphang oro borok dagwi rohorjak tong, bono omono uddar khai. Nirok kwthang tongnai, nirok ayuk lok thung, teibo omo hai khe chini Tiprasa dophani kwmai tongmani je history ni background o bibinno document o nirok phunuk manlang tei nirok thani ashirbad nirok nuknai, o ha tei se phirok swba bo tikhok rok phainai nirok jotono sara bwskango nuknai. Soito soito. Hambai.